Ahoj! Ahoj! Tu prvšia prvatná česká televize Pardubice. Novosti. Poláky mają swój weekend, no my teraz mamy nasz. Przed wami grobka, sobota a nedela. Już za chwileczkę uvidíte a posloucháte ich najnowší teledisk Jáne Velbějej. Życzymy wam udanej soboty a nedeli. Ja nevelbię jej, bo ona już nie tańczy dla mnie seks jak listopad, jak trójkrat i mały opad, bo ja nie welbię jej, bo ona już nie tańczy dla mnie seks jak listopad, wiatr i grad i mały opad, o. O, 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 o. O, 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 o. Była sobota, żena wzięła kufer swój i do mamiczki tyżo pojechała. Ja w domu został sam jak chyżyruj. Z tego powodu wyszła chryja cała. Jak wypiłem piwka dwa, muzyczka hra. Znajoma diwka wpadła na obcasach. Robimy różne cuda, a tu żena ma. Wróciła nachle, a my na golasach. I rzekła ahoj, rzekła ahoj, ahoj. Ja zapytam ją, żena tu jest i patrzy na nas i nie dziwi se, bo dobrze wie, jaki ja sem ananas. Ja zapytam ją, żena tu jest, schahuje na nas i nie dziwi se, bo dobrze wie, jaki ja sem ananas. O.